gorí loiyum de. Zettót mazé añára añárar hók olla loibo, añárar hók loibolla erada goijjí. Añárar zettót mazé incáallah añára tíyaiyí, añárar hók loiyum, loiyum, hár surotor mazé loiyum. Toi híndilla óile mor bái endor homot de, tuáñra honó halotor mazé perecan noóiyo, tuáñrar gór zolai di felaibó, tuáñrare ottasar goríbo, tuáñrare boóut dhoilla zulum goríbo. Ibá tarikor mazé asé, tamam duniyar historyr mazé asé de, tamam duniyar inkilabor edde, azadir edde, hukukor historyr mazé, inkilabor mazé asé, tarikor mazé asé, hár kurbanir mazé, hár uggúa hukuk loibar mazé, e kurbani ókkol di za foré, e kurbani añára Rohingya koumottú di za foribó, ótolla bóliyoré, tuáñra diloré gura nogoijjó, tuáñra honódin sobororé átottú zaito nodiyó, ódde sobor goríyoré zomin yíanot tákiyum de, yían añár maa bafor zomin, yían añárar baf dadar zomin, zomin yíanottú noniliyum, yíanot táiyoré, yíanor mazé añárar hók loiyum de. Holy Tarana channel subscribe. Báiyain, ó Rohingya koum ókkol, tuáñra añár Rohingya koumoré, sída sáda Rohingya koumoré gumra gora eri dogói. Zibá niki Awami Tehrik uiththé hoitó 4 bosór baade, ibá sáñt mukammal tororé. Hukukolla zibá niki añárar buniyadi, tamam buniyadi hukukolla ibá tehrik uiththé, ibár mukammal sáñt do, tuáñra awamoré gumra nogoró. Ar awamoré zodi tuáñra gumra gorát táikko de óile, e hotán zani loiyó. Tuáñra zodi Amerika, London, Arob dec ókkolor mazé tuáñra táko de óile, tuáñra yián no táijjo de, e Rohingya koume tuáñrare honó halote maf no goríbo. Ótolla bóliyoré, tuáñralla bála rasta yián de, tuáñra cída ói zogói, tuáñra bála rastar mazé aái zogói, añár koumor hédmot gorar mazé aái zogói. Yar fore, aññí añár noujuwan nosol loiyóre mukatib gorídde. Ze noujuwan nosol niki 22-23 bosór lóti 35 bosóror dormiyan asó, ó mor mocale rah, mor mustakbalor macail ókkol, tuáñra lami aiyó koumor hédmotolla, tuáñrar híra johor salahiyotore aníyore koumor hédmotor mazé lagai do. Tuáñra góror mazé boói no táikko, tuáñrar zorurot, tuáñrar ummotottí zorurot, tuáñrar komzur añár koumottí zorurot, tuáñra lami aiyóre añár koumor hédmot goró. Holy Tarana channel subscribe. Yá baade, ó maincóre aññí beca beci cúkuriya gorír, ze bái endilla ki añárar fúañti mukammal taawun gorér, e ham yíanor mazé tíyaiyé añárar fúañti, Allah taala ítarare inor jaza dibo, ar e bái endor beca beci aññí cúkuriya ada gorír. Yá baade aññí kessú bái endore nosíhot gorídde, ze bái en niki añár koumore gumra goittó saádde, zútha hotá hoiyóre, muktalif andazor mazé aññí fúnir, baár decór mazé añárar nam noloiyóre sañda gorédde asé. Allar waste tuáñra cída ói zogói. Cuhada ókkolor, cóhid óiye de inor, gáyel edde zokmi ódde inor bisi bisiyoré tuáñra sañda nogoijjó, koumoré nobisiyó, Allar waste tuáñra cída ói zogói, tuáñra koumoré besa eri di felogói. Yar baade arekkán aññí añár fura koumoré hoóidde, mor báiyain, mor Ruáingga koum, tuáñra añárar taarif nogoijjó honó hálotor mazé. Añára jomaát ibá, e Ruáingga koumor nosol zibá niki e Arkanor zominottú uçíyoré añára añárar hókolla tíaiyí, añára añár Ruáingga koumor taarifolla añára tíailam de noó. Añára sirif Allar waste zomin yíanor mazé añárar hókottí añáráre zibá mahrum goijjé, aijja hoitto 4 bosór fán, e hók ibá loibálla añára Allar waste zomin yíanor mazé tíaiyí de, añára onorár taarifolla tíaiyí de noó. Kiyólla buli hoóidde, ó Ruáingga koum ól, ó mor báiyain, tuáñrar taarif goráttaró, tuáñrar wafadarittaró, tuáñrar zibá niki honó kiccú hídmot ói nofaillé mottor jafakacir cokolor mazé asé, ibá bicí sokto. Etolla buli Allar waste onorá añárar taarif nogoijjó. Aññí hotá fura diyum. Wassalam. Onorá sorporost ókkol, zimmadar ókkol, ziín niki aijja 35 bosór, 30 bosór fán zuñri duñri táikko, asbab tuwai táikko, mulukottí, decór e matátti e matá fán zai zaiyoré boro boro lidar ókkol milat táikko, hóde tarátti hóde kiccú hásil gorí fariyum. Lekin 35 bosór fán tuáñra honó cis hásil gorí nofaró, honókkán cis nofó. Toi kiyólla bóliyoré, tuáñra asóli hádof zibá asé, íbattí lori giyó goi ótolla bóliyoré. Ótolla bóli aññí ziín niki tonzimor boro boro sórforost ókkol asó, sórforost ala ókkol asó, taráre aññí yián mukáteb gorí hoiddé, loráir giya óilde ki, hom adot loiyoré, zodi bicí adot nofódde óile, edad bicí gorí nofaródde óile, zeddúr asé íin loiyoré tuñí asbab tuwa de, ziyánor mazé moidan asé, moidanor mazé lami aái zaa foribó. Ziyánor mazé asbab tuwailé, íinti asbab neelé, zomin yíanor mazé tuñí lorai goittó laimmó de óile Allah subhanahu wa taala tuáñlla asbab muhaiya gorí dibó de. Ótolla bóliyoré sórforost ókkolóre hoóir, tuáñra ziín niki amir ókkol asé, tuáñra ziín zimmadar ókkol asé, híinoré onorá zanai do. Juta juta onoráre ziín niki bus ókkol der, bus íinor mazé ar nuaiccó, 35 bosór fán aigiyó goi, 30 bosór fán aigiyó goi, ar dúkar mazé nuaiccó, lillah, Allar waste, onorá tarátti fusár lo, zodi tará zodi aijó toiyar asé de óile, wallahil azim, yián aññí Abu Ammaror wada, onorá aiyóre añárar fúañti taawunor sáñte gólo goi. Añára onoráre taawunor sáñte gólaiyum eçé, añárar fúañti aiyóre miliyóre lorai goró goi. Onorá índala nosó de óile, onorá hoódde añára háliga lorai goríyum de, índala hoódde óile onorá háliga aiyóre lorai goró, e halotor mazé añára taawun goríyum. Yá bade arekkán hotá. Holy Tarana channel subscribe. Onorá zodi yián hoitó sódde óile, hodé añárattí hodé ARSAr moujudgir mazé, ARSA táibo de hálotor mazé, añárattí Arkanor zominor mazé zana forer. Añárattí gom nolage ARSAre, ótolla ARSA asé de óile, añára Arkanor zominor mazé zaiyóre lorai nogoríyum. En hoódde óile, onorá, wallahil azim, aññí fura Ruáingga koumoré, 40 lak, 40 lakor uore zedún Ruáingga koum asé, bekkúnoré aññí gowá banaiyóre hoóidde, wallah, Allar kosóm háiyore hoóidde, onorá sirif 50 50 manúic Arkanor bordaror mazé aiyóre théng do, añára cót cót ziín niki ARSAr manúic, Al Yakinor manúic así, onorár kurbaniré, onorár eklásoré saiyóre añára niri zaiyum boi, onorá aiyóre lorai goró goi. Zodi yián no faro de óile, Allar waste onorá, Allar waste onorá zobanoré bon rakó. Juta ar dúka diya ibá bon gorí félo. Juta hoó, hotá hoó bon gorí félo. Dúkabazi gorá bon gorí félo. Koumoré juta bus diya bon gorí félo. Ar sórforost ókkolé ítarar notis lo. Toi yá bade zobani dawa gorá, kagozi dawa gorá, iín onorá bekkún bon gorí félo. Ar sórforost ókkolóre aññí mukátib gorí hoóidde, sokólore kúlo, sokóre kúlo onorá, sok kúliyóre onorá só hákikotoré ki, fúinna hotá loiyóre onorá giyan nogoijjó, fúinna hotá loiyóre onorá biccác nozaiyó, fúinna hotá loiyóre onorá hókum jari nogoijjó. Yá bade ar yiáno aññí hoitó saidde, onorá zodi razi asó de óile, zedún tonzim asé, Arkanor zominor nam nodóriyoré hoóir, zeto dóilla tonzim lorai goríbolla toiyar asó, onorá zodi soódde óile, ARSAye Arkanor zominor mazé Allar de Allar Rosulor hókum mozin ítara lorai gorénne, yián zodi onoráttu cók asé de óile, aññí onoráre dawot dir, hár uggúa tonzimottí duwá duwá manúic aiyó, onorá añárar fúañti aiyóre eçé zoñlor mazé thaim guzaró goi, ek háfta tóo goi, 5 din tóo goi, aiyóre onorá soó goi, keéngoríyoré añára lorai gorídde, hár tonzimottí duwá duwá manúic aiyóre soó goi, yá bade onorá itminan óiyoré nizor zimmadar ókkolóre, nizor sórforost ókkolóre iín hóbor zanai faribá. Yián añárar torfótti kúla onoráre kúla dawot.